po tayo sa how to connect Wi-Fi. Una po, ayan, open yung Wi-Fi. Hanapin niyo po yung pangalan. Ayan, Eileen Ganda Piso Wi-Fi. Click niyo po yan, tapos nilalabas po na ganyan. Ayan. Tapos, pindutin po natin yung insert coin. Hulog po tayo. 25. Ayan, nagka-count po yan. 5, 10 piso, 20. Ayan. Ayan po. Tapos, done paying. Ayan, connected na po. Try po nating mag-YouTube. Ayan po. Ayan, connected na po sa Wi-Fi. Ganyan lang po ang how to connect sa Wi-Fi. Thank you po.